Voici la recette d'une salade de pommes de terre accompagnée de jus de coque. Première étape, j'épluche les pommes de terre. Une fois les pommes de terre épluchées, nous allons les tailler en dés. Dans une casserole d'eau froide, j'y plonge les dés de pommes de terre. J'assaisonne d'une pincée de gros sel et je laisse cuire environ une dizaine de minutes. J'épluche l'oignon. Je cisèle finement. J'effeuille le persil plat et je le cisèle finement. Gardez les tiges de persil plat pour donner plus de saveur à votre jus de coque. Dans une casserole chaude, je rajoute un filet d'huile d'olive. Je fais revenir les oignons ciselés une minute. Je rajoute une pincée de sel. Après une minute de cuisson, je rajoute les tiges de persil plat et la branche de romarin. Je rajoute les coques. Je déglace avec le vin blanc. Et je laisse cuire à couvert 3 à 4 minutes. À l'issue des 10 minutes de cuisson pour les pommes de terre, je les égoutte et nous allons les réserver dans un saladier. À l'issue des 3 minutes de cuisson, toutes les coques sont ouvertes. Je les retire et nous allons les laisser refroidir 2 à 3 minutes afin de les décortiquer facilement. Je laisse réduire le jus de coque pour obtenir une consistance sirupeuse. À l'intérieur de mes pommes de terre, je décortique les coques. Une fois le jus de coque bien réduit, je le rajoute sur la salade de pommes de terre. J'arrose d'huile d'olive. Je termine avec le persil plat. Terminez cette petite salade avec quelques gouttes de balsamique et dégustez-la tiède.